Biar kita pikirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa jazawati. Aswan muallif hadzal kitab Syekh Abdul Rahman At-Taibani rahimahullah. Jami'a sayyidina wa sayyidina wa sunni Abdul Manan Bayraqan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Allahumma du Gusti Allah sholli mugi paring rahmat ta'zim sinten tuan. Mugi paring rahmat ta'zim sinten tuan, wasallim lan mugi paring keselamatan sinten tuan, wa barik lan mugi paring barokah sinten tuan alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yub'asu den utus sinten Kanjeng Nabi. Yub'asu den utus sinten Kanjeng Nabi min Tuhamata saking tanah Tuhama. Baina yadayil kiamati ing dalem sadurunge tumibone dina kiamat. Dadi Kanjeng Nabi diutus sebagai nabi rasul akhir zaman. Fi dhahrihi iku ing dalem gegere Kanjeng Nabi, iku ing dalem gegere Kanjeng Nabi alamatun utawi tetenger. Dadi teng gegere Kanjeng Nabi niku wonten toh ya, jadi tetenger yang menunjukkan bahwa beliau adalah seorang nabi. Tuzilluhu ngaup-ngaupi ing Kanjeng Nabi. Tuzilluhu ngaup-ngaupi ing Kanjeng Nabi apa al-ghamamatu mendung. Jadi Kanjeng Nabi niku mboten nate kepanasan. Kanjeng Nabi niku kalau beliau berjalan itu selalu diiringi dengan awan ya. Jadi beliau ketika berjalan diiringi dengan awan ya. Jadi selalu dilindungi. Tuti'uhu manut ing Kanjeng Nabi. Tuti'uhu manut ing Kanjeng Nabi apa as-saha ibu pira-pira mega. Jadi mega mendung niku manut teng Kanjeng Nabi. Fajriyul jabini kaya fajar pilingan.
kaya fajar pilingan, lailiyud dawaibi kaya petenge wengi, kaya petenge wengi, kaya petenge wengi. Alifiyul angfi kang berarti ngetan, layaliyud dawaibi kaya petenge wengi kang den serupaaken rambut ireng. Dawa nih perumpamaan, kaya petenge wengi kang den serupaaken rambut ireng. Alifiyul angfi kang bangir irungi, kang bangir irungi. Dadi Kanjeng Nabi niku bangir boten pesek. Mimiyul fami kang kaya mim tutuke, kang kaya mim tutuke. Nuniyul hajibi kang kaya nun alise, kang kaya nun alise. Sam'uhu utawi pengrungune Kanjeng Nabi, utawi pengrungune Kanjeng Nabi ku yasma'u bisa ngrungu apa sam'uhu sarirul qalami ing kritane, ing swara kritane polpen, ing swara kritane polpen. Dadi lek wektu nulis nan wonten swarane. Jadi Kanjeng Nabi niku maksudnya pripun? Kanjeng Nabi itu bisa mendengar ya segala sesuatu yang tertulis di alam semesta ini. Ya, segala sesuatu yang tertulis di alam semesta ini semuanya bisa Rasulullah dengar. Termasuk nopo? Kalau Nabi Sulaiman itu kan bisa bicara dengan hewan. Kayak Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi bukan hanya hewan, dengan tumbuhan beliau juga bisa. Pernah satu ketika di dekat Masjid Nabawi itu ada pohon kurma, mau ditebang sama sahabat, para sahabat. Lah tiap Kanjeng Nabi lewat teng mriku, Rasulullah itu selalu mendengar suara tangisan. Padahal nggak ada orang, padahal nggak ada sahabat ya, nggak ada orang di situ. Tapi kok anek wong nangis, cara sing krungu sampean langsung blayu. Nah, diarani hantu. Ayo Rasulullah di situ, loh ini nggak ada orang kok ada orang, ada suara tangisan kan. Ternyata apa? Ternyata yang nangis niku pohon kurma itu. Jadi pohon kurma itu mendengar bahwa dia mau ditebang, disingkirkan. Akhirnya nangis. Lah nangis saya beripun, nangis niku sambat teng Kanjeng Nabi. Ya biasanya istilahnya cedek kali para sahabat, cedek kali Kanjeng Nabi, kok ape dibuang, ape ditebang dibuang. Akhirnya nangis sambat dengan Kanjeng Nabi. Akhirnya nopo? Akhirnya tetap ditebang tapi dimanfaatkan ya. Dimanfaatkan untuk Masjid Nabawi. Nah, akhirnya cuman berbeda bentuk saja, yang awalnya pohon menjadi dimanfaatkan untuk Masjid Nabawi, untuk mimbar ya. Jadi dimanfaatkan. Jadi lah itu Rasulullah mendengar hal-hal seperti itu gitu. Termasuk nopo? Termasuk kisah ketika Kanjeng Nabi bersama Sayyidina Abu Bakar ketika hijrah. Nah waktu itu kan Sayyidina Abu Bakar sama Kanjeng Nabi kan bersembunyi di Gua Sur kan. Gua Sur yang ada di antara Mekah sama Madinah. Lah di Gua Sur itu kan ceritanya masyhur sekali itu. Jadi Rasulullah tidur, ya, tidur teng pangkuane Sayyidina Abu Bakar. Habis itu kan karena di situ banyak sekali lubang di Gua Sur itu pendek, ya. Jadi kalau kita sholat berdiri itu nggak bisa. Jadi sholatnya harus duduk. Pendek, Gua Sur itu pendek. Apalagi untuk ukuran orang Arab. Lah di situ banyak lubang-lubang di dalam gua itu. Lah sama Sayyidina Abu Bakar kan ditutup semua lubangnya. Agar harapannya adalah tidak ada hewan yang akan ganggu Rasulullah yang sedang tidur. Lah ternyata apa? Ada satu lubang yang tidak bisa Sayyidina Abu Bakar tutup gara-gara kainnya sudah habis. Akhirnya apa? Akhirnya Sayyidina Abu Bakar menutup lubang itu dengan kakinya. Ya, dengan kakinya.
Nah, ternyata lubang yang ditutup dengan kakinya itulah di situ ada ularnya gitu. Akhirnya apa? Kakinya Sayyidina Abu Bakar dipatok. Akhirnya dipatok sama ular, saking sakitnya. Ya. Jadi Sayyidina Abu Bakar kan nggak mau Rasulullah bangun. Saking sakitnya akhirnya Sayyidina Abu Bakar itu menangis, menahan sakit. Sampai air matanya Sayyidina Abu Bakar itu jatuh ke pelipisnya Rasulullah. Akhirnya Rasulullah terbangun, ditanya, kenapa kamu? Nah, Sayyidina Abu Bakar kan orangnya as-siddiq, kan jujur. Akhirnya ya beliau terus terang, niku Kanjeng Nabi, kaki saya dipatok sama ular. Apa yang terjadi? Seperti ini tadi loh. Rasulullah kan bisa bicara sama siapapun. Ularnya dipanggil sama Kanjeng Nabi. Nah, itu kan yang tidak ada, yang jarang orang tahu. Jadi ularnya dipanggil sama Kanjeng Nabi, ditanya, kenapa kok kamu mematok sahabat terbaikku? Ya. Jawabannya si ular apa? Li'annahu mana'ani an-nazraka ya Rasulullah. Jadi jawabannya si ular adalah, ular ini sudah ribuan tahun menunggu. Ya. Dia itu sudah lama sekali menunggu untuk bisa bertemu dengan Rasulullah, untuk bisa melihat Rasulullah makhluk terbaik. Lah ternyata sudah mau dapat kesempatan untuk bertemu, malah ditutupi sama kakinya Sayyidina Abu Bakar. Ya udah, patok saja. Nah, jadi jawabannya si ular apa? Karena sahabatmu menghalangiku untuk bisa melihat keindahanmu wahai Rasulullah. Nah, akhirnya apa? Ya akhirnya dibiarkan ular itu melihat Kanjeng Nabi. Karena itu kan nikmat yang luar biasa. Melihat Rasulullah itu kan kenikmatan yang tidak bisa dibandingkan dengan apapun. Ya. Akhirnya apa? Akhirnya sama Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar kakinya dipegang, langsung sembuh. Tapi sembuhnya itu ternyata sementara. Karena apa? Sayyidina Abu Bakar ya, di dalam kitab Al-Mukhtar min Kalamil Akhyar, di kitabnya Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki itu disebutkan Sayyidina Abu Bakar itu meninggalnya itu dalam keadaan syahid. Dan ternyata di situ apa? Beliau meninggal karena gara-gara kena apa istilahnya? Kena upasiullah itu. Jadi ternyata Rasulullah itu menyembuhkan hanya sementara. Biar apa? Biar Khulafaur Rasyidin itu semuanya mati syahid. Coba Sayyidina Umar itu kan meninggal syahid dibunuh. Sayyidina Utsman meninggal syahid dibunuh. Sayyidina Ali meninggal. Yang meninggalnya biasa itu kan Sayyidina Abu Bakar. Tapi secara hukum Sayyidina Abu Bakar syahid. Karena beliau apa? Ternyata racun yang ada di ular itu sama Rasulullah cuman istilahnya itu hanya mengulur waktu saja. Karena Sayyidina Abu Bakar meninggalnya itu cerita yang luar biasa. Jadi jawabannya si ular, li'annahu mana'ani an-nazraka ya Rasulullah. Jadi saya mematok Sayyidina Abu Bakar itu ya karena beliau menghalangiku untuk melihat keindahan wajahmu. Bismillahirrahmanirrahim. Basaruhu utawi peningale Kanjeng Nabi ila sab'i maring pitu, maring langit sab pitu, atibake kang sab-sapan iku sakibun tembus. Jadi Rasulullah itu peningale, penglihatan beliau itu tembus sampai langit sab pitu. Qadamahu utawi telamaan lorone Kanjeng Nabi iku qabbalahu manucup ing qadamahu iku qabbalahu manucup ing qadamahu apa al-ba'iru unta fa'azala mongko apa niki faza fa'az ilaman fa'azala mongko ilang fa'azala mongko ilang mongko ngilangi apa qadamahu fa'azala mongko ngilangi apa qadamahu ma ing lara istakahu kang
ngrasa lara apa ba'ir ing ma istakahu kang ngrasa lara apa ba'ir ing ma nyatane minal mihani pira-pira coba wan nawaibi lan pira-pira bilahi. Amana iman bihi kelawan Kanjeng Nabi apa ad-dabtu nyambik biawak. Jadi percaya kalih Kanjeng Nabi sampai biawak hewan-hewan. Wasallamat lan pas lan uluk salam. Jadi tiap Kanjeng Nabi niku lewat sing salam teng Kanjeng Nabi niku mboten namung manungsa, mboten namung para sahabat. Wasallamat lan uluk salam alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa al asjaru pira-pira wit. Dadi wit-witan niku sedanten uluk salam teng Kanjeng Nabi. Termasuk pohon yang pernah dibuat istirahat oleh Rasulullah di bawahnya. Sampai sekarang padahal dia berada di tengah padang pasir itu di Jordan, di negara Yordania. Sampai saat ini kita wonten. Dan rindang. Padahal yang enggak ada sumber air di situ. Goro-goro angsal barokah Kanjeng Nabi. Sampai sekarang nih. Di pohon yang pernah dibuat istirahat di bawahnya oleh Rasulullah. Sampai sekarang masih ada. Ketika beliau mau ke Syam. Wa khatabathu lan gunemi ing Kanjeng Nabi apa al ahjaru pira-pira watu. Jadi Rasulullah bisa bicara terhadap batu. Nggih ketika teng Thaif niku. Jadi pulang dari Thaif beliau digunemi kalih watu-watu sing ana ning Gunung Thaif ya. Wahana lan ngrintih. Nah niki sing wau wahana lan ngrintih ilaihi maring Kanjeng Nabi apa al-jid'u wit kurma. Dadi wit kurma sambat teng Kanjeng Nabi gara-gara mau ditebang. Hanina hazinin kaya ngrintihe wong kang susah. Kaya ngrintihe wong kang susah nadibin kang sambat. Yadahu tawi asta lorone Kanjeng Nabi. Yadahu tawi asta lorone Kanjeng Nabi ku tadharu pertelo apa barokatuhuma barokae yadahu. Jadi asta lorone Kanjeng Nabi niku selalu memberikan keberkahan. Segala sesuatu yang dipegang oleh Kanjeng Nabi niku langsung barokah. Fil mata'imi ing dalem pira-pira panganan wal masyaribi lan pira-pira inuman. Qalbuhu utawi atine Kanjeng Nabi kula yaufulu ora lali apa qalbuhu. Jadi wa qalbuhu la yanamu ainuhu qad na'asat teng pujian nika. Jadi Kanjeng Nabi niku walaupun netrone niku sare, atine niku tetap hidup. Atine niku tetap berzikir kalih Gusti Allah. Wala yanamu lan ora turu apa qalbuhu. Walakin lil khidmati lan tetapine krana ngelayani. Tetapi ini krono ngelayani alat dawami ing atase langgeng maraqibun tur nginjen-nginjen. Jadi Rasulullah niku 24 jam ya. 24 jam selama seumur hidup ya. Selalu memikirkan umatnya. Jadi beliau tidak pernah tidur hatinya walaupun matanya tertidur. In udhiya lamun den larani sinten Kanjeng Nabi ketika Rasulullah disakiti ya'fu mongko ngapura sinten Kanjeng Nabi wala yu'aqibu lan ora natrapi sinten Kanjeng Nabi. Contone nggih niku ketika ada orang wong ngalas teko teng Madinah nguyuh teng masjid. Coba
Lek zaman sakniki enek wong moro-moro nguyuh teng masjid napa mboten digemplang. Gitu. Malah diarak, taleni dipecuti lek sakniki. Zamane Kanjeng Nabi kan ngejar nih. Jadi para sahabat pada waktu itu termasuk Sayyidina Umar wis sampai wis menghunuskan pedang wis sampai pateni nguyuh ning jero masjid itu. Lha kala Kanjeng Nabi napa? Jarno. Wis pene lah wong najis iku iso diresiki, tapi lek mung nglarani atine wong iki, dhek seumur hidup bisa benci karo agama Islam. Ya. Tapi lek dhek nguyuh ning masjid mbok jarne mek maring, ku kan uyuhe iso diresiki, wonge dikai pengertian. Nah, coba sampai segitunya. Ini kan wis luar biasa nih. Nek wong nguyuh ning masjid kan ngejarne. Niku saking napa? Saking rahmate Kanjeng Nabi niku memang tanpa batas. Tanpa batas, makanya rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bahkan alamin niku. Wong alam kabeh. Arti yang lebih luas lagi ya semua alam, bukan hanya manusia, bukan hanya jin, bukan hanya tumbuhan, semua alam, alam langit ya sampai kabeh termasuk alam gaib semuanya. Itu semuanya dirahmati oleh Kanjeng Nabi. Wa in khusimalan lamun den musuhi sinten Kanjeng Nabi. Ketika Rasulullah ada seseorang yang memusuhi, yasmut mongko meneng sinten Kanjeng Nabi. Wala yujawibulan orang jawabi sinten Kanjeng Nabi. Tidak menggubris orang-orang yang memusuhi beliau. Arfa'uhu ngangkat sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Ingsun Gusti Allah arfa'uhu ngangkat sapa ingsun ing Kanjeng Nabi ila asyrafil maratibi maring luweh mulyane pira-pira derajat. Akhire napa kalih Gusti Allah Kanjeng Nabi niku diangkat maling derajat sing luar biasa mulia. Fi raqbatin ing dalem tunggangan la tambagi kang ora patut apa raqabah qablahu ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi wala ba'dahu lan ing dalem sakwise Kanjeng Nabi liraqibin keduwene wong kang nunggang. Akhirnya beliau ya karena akhlaknya yang luar biasa itu tadi, kelebihan-kelebihan yang Allah berikan itu tadi, Kanjeng Nabi niku diparingi derajat sing luar biasa luhur dengan apa? Ya, salah satu ya penghargaan yang Allah berikan kepada Rasulullah diantaranya apa? Isra Mi'raj niku. Jadi belum ada ceritanya para nabi itu Isra Mi'raj ya menurut keterangan niki. Jadi Isra Mi'raj. Jadi beliau naik buraq ya. Dan di situ la tambagi qablahu wala ba'dahu. Sebelumnya belum ada. Bahkan setelah Rasulullah tidak ada juga. Makanya apa? Rasulullah spesial. Ya, mendapatkan kemuliaan yang spesial. Fi mauqibin ing dalem golongan. Ing dalem golongan minal malaikati saking malaikat. Beliau dipertemukan dengan para malaikat ya, ketika Isra Mi'raj itu kan bertemu dengan para malaikat, bertemu dengan para nabi sebelumnya. Yafuku ngungguli apa mauqibin ala sairil mawaqibi ing atase sekerine pira-pira golongan. Jadi itu menunjukkan kalau Rasulullah itu derajatnya tertinggi ya. Fa idza irtaqa mangko ari kalane munggah sinten Kanjeng Nabi ketika Rasulullah dinaikkan pada saat Isra Mi'raj alal kaunaini ing atase barang wujud loro Sayyidul Kaunain. Jadi gustine bumi lan tujuh langit. Wong fasola lan pisah-pisah sinten Kanjeng Nabi lan pisah sinten Kanjeng Nabi alal alamina ing atase wong alam kabeh.
Wa wasala lan tumeka sinten Kanjeng Nabi ila qabi qausaini maring nggon kira-kirane gendhewa loro, maring nggon kira-kirane gendhewa loro. Kuntu mongko ana sapa ingsun, kuntu mongko ana sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi anaya ingsun iku annadimu, iku annadimu zat kang ngancani. Jadi pada akhirnya Kanjeng Nabi dugi Mekah mampir teng Madinah sampai Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, dari Sidratul Muntaha sampai teng Arsy, sampai akhirnya apa? Kekancan bertemu dengan zatnya Allah. Wal mukhatibulan zat kang omong-omongan sampai guneman kalih Gusti Allah. Dan yang mendapatkan derajat seperti ini nggih namung Rasulullah, namung Kanjeng Nabi. Makanya beliau itu makhluk yang paling spesial. Mboten enten sing luwih unggul daripada Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi summa arudduhu nulim balekaken sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Lalu Rasulullah dikembalikan lagi minal arsy saking arsy. Setelah bertemu dengan Rasulullah, Gusti Allah, akhirnya napa kalih Gusti Allah dibalekaken malih teng arsy. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, kula teng Al-Qur'an. Qabla ayya baruda ing dalem sadurunge yen to adem. Qabla ayya baruda ing dalem sadurunge yen to adem apa al-farsyu lemek. Jadi maksudnya adalah Rasulullah Isra Mi'raj ya. Jadi melewati banyak alam itu tadi, sampai di luar angkasa, sampai arsy, sampai ketemu Gusti Allah itu qabla ayya baruda al-farsyu. Jadi hanya dalam waktu semalam ya. Jadi hanya dalam waktu semalam semuanya itu selesai. Waqat nalalan teman merkoleh sinten Kanjeng Nabi. Waqad nalalan teman merkoleh sinten Kanjeng Nabi jami'al ma'aribi ing sekabehane kebutuhan, ing sekabehane kebutuhan. Faida syurifat lan arikalane mongko arikalane den mulyaaken, mongko arikalane den mulyaaken apa turbatu thayyibata, bumine tanah Madinah kang bagus. Jadi tanah Madinah, bumine tanah Madinah kang bagus. Kenapa kok Madinah itu dimuliakan oleh Allah? Bi asrafi qalibin, sebab luweh mulyane wong kang den cetak, sebab luweh mulyane wong kang den cetak. Jadi kenapa Madinah itu dimuliakan? Karena di situ ada makhluknya Allah, ciptaane Gusti Allah sing paling mulya teng alam semesta. Makanya bumi Madinah itu dimuliakan sama Allah. Saat lumaku ilaihi maring Kanjeng Nabi, saat lumaku ilaihi maring Kanjeng Nabi apa arwahul muhibbina, roe pira-pira wong kang demen. Jadi orang-orang yang cinta terhadap Rasulullah ya, mereka akan dipertemukan dengan Rasulullah. Jadi man ahabbani kana ma'i fil jannah, teng hadis. Barang siapa yang mencintaiku, dawuh Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah, maka nanti di surga ya akan bersama denganku. Sing cinta kalih Kanjeng Nabi. Alal aqdami ing atase pira-pira delamaan. Alal aqdami ing atase pira-pira delamaan wan najaibi lan pira-pira tunggangan.
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sholatullahi utawi rahmate Gusti Allah, utawi rahmate Gusti Allah iku malahat selagine pertelo, iku malahat selagine pertelo, khabare keri malahat selagine pertelo apa kawakibu pira-pira lintang. Jadi rahmat ta'zime Gusti Allah ketika alam semesta ini masih ada, bintang-bintang itu masih bersinar, iku ala Ahmada muga tetep ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Semoga salawat dan salam tetap tercurahkan kepada Rasulullah selama alam semesta niku tasih wonten. Khairi man kang dadi luweh bagus-baguse wong, khairi man kang dadi luweh bagus-baguse wong, raqiba kang nunggang sapa man, raqiba kang nunggang sapa man an-najaiba ing pira-pira tunggangan. Jadi tunggangane Kanjeng Nabi niku buruk. Lah buruk niku kecepatannya sama dengan kecepatan cahaya. Coba jenengan lek belajar tentang IPA ya, ilmu pengetahuan alam, apa sesuatu di dunia ini yang paling cepat gerakannya? Yang tercepat adalah kecepatan cahaya. Tidak ada yang bisa melebihi kecepatan cahaya. Ya, jenengan numpak mobil paling cepat oleh 200 km per jam. Naik pesawat sekian ribu kilometer per jam. Tapi kecepatan cahaya per detiknya itu sudah ratusan ribu kilometer. Satu detik cahaya. Ya kayak sampean di ruangan itu loh, tiba-tiba nguripi lampu, plak kan langsung kan. Ya. Atau sampean dalam kegelapan tiba-tiba menghidupkan lilin, kan langsung. Ya itu kecepatan cahaya. Jadi persekian detik sudah sampai. Lah Rasulullah itu tunggangannya buruk. Jadi kendaraan tercepat di alam semesta. Makanya di sini disebutkan ala Ahmada khairi man raqiban najaib. Jadi Rasulullah itu mobilnya paling cepat sealam semesta, ya. Bugatti Veyron, terus Ferrari, kalah semuanya. Ya, Ferrari itu sekali jalan hanya sekian ratus kilometer per jam. Buruk sekali jalan di atas 100.000 kilometer per detik. Ya, per detik itu bukan per jam. Ya. Makanya khairiman raqiban najaib. Hada wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.